No, wracamy po tak zwanym umfalu. Wampiry, wiedźmin i księżna tu są? Bardzo, Regis. Bardzo. Dlatego chciałem... To już było. Geralt, pozwól, że ci To ja wyjaśnię tobie. O. On jest niebezpieczny. A ty miałeś go pilnować. Mój drogi, właśnie to robię. Detlaf ufa, że uda ci się wykonać zadanie i nikogo więcej nie zabije. Przynajmniej do czasu, aż dostanie w swoje ręce ludzi, którzy porwali Renę. Ta Oriana, to naprawdę twoja przyjaciółka? Można jej ufać? Znamy się ze starych czasów, jeszcze zanim poznałem ciebie. I zanim osiadła w Beauclair. W sumie nie widziałem jej całe lata. Wiesz co? Opowiem ci o niej przy innej okazji. Podejrzewam, że nie znaleźliście się tutaj przypadkiem. To były doprawdy zbieg okoliczności. Nie, podpowiedział nam uczynny ptaszek. Aha. Słuchaj uważnie. Dowiedziałem się, gdzie są szantażyści. Siedzą w kasztelu Duntyn. To świetna wiadomość. Jeżeli oni tam są, to pewnie jest tam też Rena. Księżna podejrzewa, że będzie tam również jej dawno zaginiona siostra. I że może mieć coś wspólnego z szantażystami. Czyli musisz teraz wyciągnąć stamtąd dwie dziewczyny. I właśnie dlatego nie możemy o tym powiedzieć Detlafowi. On pragnie zemsty. Geralt, spokojnie. Musisz mi zaufać. Nie, Regis, nie możemy ryzykować. Zatrzymaj go tu, a ja pójdę do Duntyn. Sam? Sam. Bo wtedy będę miał pewność, że ani jednej, ani drugiej dziewczynie nie stanie się krzywda. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobrze, zajmę się Detlafem. A ty uważaj na siebie, przyjacielu. Ja już bym poszedł z tego przyjęcia, szczerze mówiąc, bardzo Wspaniale, chętnie. Detlafie. Cieszę się, że przywołałeś te wspomnienia. O, jesteście z powrotem. Chwilę wam zeszło. Wybór wina wbrew pozorom nie jest taki łatwy. Zwłaszcza jeżeli pić mają je tak piękne i znamienite damy. Regis jak zawsze szarmancki. Tym bardziej mi przykro, że nie dokończę z wami tej drugiej butelki. Obowiązki wzywają. Wasza miłość to była przyjemność. Dziękuję ci za pomoc. Jesteś nieoceniona. Geralcie, odprowadzisz mnie? O! O! Znerwowano. Muszę przyznać, że masz naprawdę niezwykłych przyjaciół. Ten Detlaf to bardzo intrygujący człowiek. Nie spodziewałbym się, że dzisiejszy wieczór skończy się w taki sposób. To prawda, ale nie wyciągnęłam cię stamtąd na romantyczny spacer. Chciałam upewnić się, że wiesz, co masz robić. Wiem. Udam się do Duntyn. Zdecydowałam, że będą cię wspierać moi gwardziści. Spotkasz się z nimi w młynie hrabiego de la Croix. To nad rzeką Saint-Retour, nieopodal karczmy Kuroliszek. Damien i jego ludzie będą tam na ciebie czekać o północy. Wspólnie przeprowadzicie atak. No, nareszcie. Kurde, bo już bym powalczył. Muszę się zmienić na normalną odzież, a nie śmieszną. No, to my są duma. Taki wiedźmin straszny, jak go Pararirari. Mieszkańcy Beauclair! Najjaśniejsi! No, 46 level. Reginald Dobry powrócił! Elegancko. Nie możecie tego przegapić! 1500 doświadczenia, uje. Trochę tego było.
Jak on wysoko skacze, uje. Hop. Kolega się zachowuje. Kolega jest w boku. Panie kolego, pan się zachowuje. Dobra. Są konie. Nie ma. Dobra, weźmiemy się tu. O. Zbliżasz się do przełomowego momentu opowieści. Ukończenie części zadań pobocznych stanie się niemożliwe. Zanim będziesz kontynuować, zapisz stan gry. O la la. No dobra. Kiedy mi się zdupił kursor. To zapiszę. Ale w sumie wszystkie poboki, co chciałem, to i tak zrobiłem. Także wiecie. Nie będę nic żałował. Siema, twa kopiowanie. Siema. Jestem za wcześnie. Gwardzistów jeszcze nie ma. To będą, moi drodzy, przełomowe momenty. To ja jeszcze sobie zrobię takie coś, że sobie rozwinę postać. Nie mam tutaj dalej, nie mogę. Kurde no. Dobra. Rozwinę sobie młynek. Tu była jakaś opcja. Turnieju gwinta nie robiłem, bo nie przepadam za gwintem. W zasadzie to nie lubię i nie umiem. Ej, no tu było coś. Usiąść czy coś takiego. Aha, po północy. Dobra, to musimy się, kurde, dżemnąć. No właśnie. To się dżemnymy. O. Kurde, swędzi mnie kichol, fes. Fes a fes. Nie zapisałem się do bety gwinta. Jakoś mnie to tak nie interesi za bardzo. Nie przepadam z takimi grami. Widzę, że dotarłeś przed nami. Wejdź mi do młyna. Tam wszystko omówimy. Widzę, że masz już przygotowany plan. Wprowadzisz mnie? Cele naszej misji są dwa. Odnalezienie siostry jej miłości oraz uwolnienie ukochanej wampira. Duntyn to zespół kilku starych budynków, otoczonych wysokim murem. Centralną część zajmuje kasztel. Swego czasu został odnowiony przez starego rycerza o imieniu Roderick. Chcemy uderzyć tutaj, od strony głównej bramy i wziąć szturmem tereny przed kasztelem. Wiadomo, ilu ludzi będzie bronić Duntyn? Roderick trzyma wokół siebie niewielką drużynę rycerzy. Nie jest to armia, ale może być ich nawet kilkudziesięciu. Dodatkowo niedawno osiadła u niego banda jakichś przyjezdnych najemników. Niewiele o nich wiemy. To pewnie ludzie Cintryjczyka. Spotkałem w mieście kilku z nich. Próbowali mnie zabić. Łatwiej nam będzie, jeżeli uderzymy z dwóch stron. Kiedy obrońcy będą zajęci wami, ja zakradnę się na tyły Duntyn. Odnajdę dziewczynę i zadbam, by nie stała im się krzywda. Przeskoczę mur, jak tylko rozpoczniecie atak. Brzmi ryzykownie, ale wydaje mi się, że wiesz, co robisz. Nie ma co, ruszajmy. No. Cóż, to jest kilkudziesięciu wrogów do Geralta, to jest, kurde, to jest pryszcz, to jest nic. To jest, po leku się z nimi poradzimy. To jest nic szokującego. Karczma Kuroliszek, moja ulubiona. Jak na Grunwald. Oczywiście Geraltinio na przedzie jedzie, jak zawsze.
tok. Serwują wodzionkę. Tak. Zaczęło się. Szybciej! Bierzmy konie dla Roderika i wiejmy stąd. Byle tylko ci przy kasztelu wytrzymali. Nie tak szybko. Czeka was zmiana No planu. to się trochę powalczymy. A mają wysoki level. Ale ja mam lepsze wyposażenie. A! Co tu się dzieje? Zabił Huga i Belona! Brać go! O! Fantastika. O, tak nie wolno. Kurde, pa. Jakie gizdy. Porobiwszy. A, ogłuszył. A ja mam w ogóle regenerację żywotności za chwilę. Roderick przysłał ich po konie. Nie mogę pozwolić mu uciec. Pędzo konie po betonie. Książęcych nie widać na trakcie. Chyba go nie obstawili. Trochę się... miał rację. Uda nam się uciec. Ja. Kurde, nie cyliłem. Kurwa! Szybko to było! Taką dziewczynie na wóz! Co to było? Łoje. No, szefie. Ło! Co to było za walnięcie? Ruszać się przy tych skrzyniach, ale ostrożnie, żeby mi żaden nie upuścił. Tak zwane z całej Ktoś tu pety. jest! Przedarli się z drugiej strony! Chodźcie! Zabić go! Ja ci pokażę, bandyto! Ja ci dam bandyto. Kurde, kusznik. Kusznikom mówimy raus. Dobra. Ten jest fajnie starczą. Siema Paweł. A! Dobra, Roderick, uważaj. Kurde, ale ten mnie wali. Co za gist. Możesz jeszcze się poddać. Jaskóła. No pa! Dobra. Ło! Jakie to było dobre, kurde no. Daruj życie. To było dobre. Ja nic nie zrobiłem. Zadajesz się z bardzo niewłaściwymi ludźmi. Szukam kompanów Cintryjczyka. Wiedziałem, że trzeba było nie wpuszczać ich pod swój dach. Gdzie oni są teraz? W kasztelu. Szykują się do ucieczki. Jest między nimi dziewczyna o imieniu Siana? O, oczywiście, że jest. To ona mnie przekonała, żebym ich przyjął. I ściągnęła na ciebie kłopoty. Gdzie ona jest? Pakuje swoje rzeczy. Mieliśmy odjechać razem. Ale ze mnie głupiec. Wszystko bym dla niej zrobił.
Gdzie ona jest? No głupiec, no. W kasztelu? Dla baby wszystko. Tak. Jej komnata jest w baszcie. Na samej górze. Gdzie jest porwana dziewczyna? Co? O czym- Lol, o on już czym mi ty odpowiedział mówisz? wcześniej. Nie wiem nic o żadnym porwaniu. To pewnie sprawa moich gości. Co ze mną będzie? Kojfniesz. Dobra, pomogę mu. Przyciśnij to do rany. Powinno zatrzymać krwawienie. Pomoże do czasu, aż znajdą cię książęcy. Dziękuję. Siema, witam Astrofizyk. Czy będzie ta gra co wczoraj? Tak, będzie Dead by Daylight. Będzie. Albo będzie, jak to się godo. Co to za mieczysko było? Mieczysko. Ciulaty. No, kurde. Suń się. Naszych biją. Łojerona, a to nie nasi! Łociulinges. Ale fail. Ja myślałem, że to nasi. Fuck. Walcz. Jaki byk, ej! U jednym mnie... Borg żelazny. Borg mnie porobił jednym szlagiem. Jednym szlagiem mnie porobił normalnie. Po wszystkiemu. Taki byk. Normalnie. Dzik spaśnik. Zdarza się, no kurde zdarza się. Co zrobić? Tak było. No nie zmyślam, no. Tak było. To wszystko prawda. Dobra, teraz będzie lepiej. Ja sobie w ogóle mogę mleko jeszcze wypić. Walczą jak wściekłe borsuki. Co najmniej. Co najmniej. Dobra. Ej, a ja nie mam na przykład jakiegoś fajnego smarowidła, bych się naszmarował miecz. Czekajcie, reliktom, upiorom, ogrowatym, zwierzętom, przeklętym, magicznym, drakonidom, wampirom, trupojadom, jad wisielców, humanoidom. No i zajebiście. Dobra. Save i wbijamy. Bydlaku. Kurwa, Geralt, nie blokuj się, proszę cię. Ale fajnie zamrocza w momencie. Jak ten wali, ten Borg. Ino nie gnoju, ino nie gnoju. A, poć. Oj. Wszystkiego dobrego. Cfelu. Hehe. Ale brzydko mu powiedziałem. LOL, zamroczyło go. Jak łatwo, ej, normalnie. Fes łatwo to idzie. Tu ich można fajnie.
Jaki banał. To z tym efektem ogłuszania to jest banalne, to jest banalne. Dam wam ostatnią szansę. Poddajcie się. Cholerna suka! To ona nas w to wpakowała! Zabić go! Dalej! To miecz, tak. To miecz zamracza. To czarny dym z zagubionych. Musimy dostać się do kasztelu. Przyszli cumple. Zapłacą mi za wszystko. Kurde, porobimy ich. Normalnie scyca na... Wiecie na co. Ja się idę bić. Wow. No co to? Co się dzieje? Ej, zostawcie mi. Ja pierdzielę, ej. LOL! Co się dzieje? Co się stanęło? Nie spodziewałem się was tutaj. Pomyśleliśmy, że może ci się przydać mały Fajny pomoc. cheat. Wiedźminie nie ma czasu na wyjaśnienia. Gdzie jest Rena? Musimy wejść do kasztelu. Tam wszystko się wyjaśni. Chodźmy więc. LOL. Ej, fajna babka. Rena! Nic. Nic ci nie jest. Jeżeli któryś z nich... Znasz mnie, nie dałam sobie zrobić krzywdy. I czekałam na ciebie. Ja nie wiedziałem, gdzie cię szukać. Grozili, że cię zabiją. Przepraszam, zawiodłem cię. Jak wparzyli. Teraz explanation, please. To co? Została nam do znalezienia jeszcze siostra Anny Henrietty. Wiesz, gdzie jej szukać? Po drodze spotkałem Roderika, pana Duntyn. Powiedział mi, gdzie jest Sianna. No to mów i chodźmy po nią. Szkoda czasu. Miała być w pokoju na wieży. Dokładnie w tym, w którym jesteśmy teraz. I który wcale nie wygląda na więzienną celę. I przypadkiem jest tu też karawka z winem. Zapewne kradzionym Sangreal. O co ci chodzi? Kurde, w sumie te dwa hasła są bardzo podobne do siebie, ale może to zadziała na Detlafa i on ją szczeli pazurem po pysku i będzie po wszystkim. Na przykład. Nie udawaj głupiej. Wiem, że to wszystko część twojego planu. Wiedźminie, o co tu chodzi? Przykro mi, Detlaf. Zostałeś oszukany. Przyjacielu, proszę, wysłuchaj, co Geralt ma do powiedzenia. Ale jaja. Nigdy nie było żadnego porwania. Ona upozorowała je, żeby tobą manipulować. Kłamiesz! Próbujesz nas poróżnić! Czekaj, pozwól mu mówić. Nie było żadnych szantażystów. Ona wszystko zaplanowała i to na jej życzenie zabiłeś tych ludzi. To niemożliwe.
Przykro mi, Detlaf. Byłeś tylko częścią jej planu. Zaś baba Hopa oszukała. Masz 3 dni. Przyjdziesz do Teszam Mutna i wytłumaczysz wszystko. Jeżeli tego nie zrobisz, zrównam Beauclair z ziemią. Przysięgam. Będę na ciebie czekał. No to było dobre. To było dobre. Odleciał? Nie chciał postąpić pochopnie. Chciał ochłonąć. Myślisz, że spełni tę groźbę? Nie wiem. Kiedy wpada w furię, jest nieprzewidywalny. Pójdę do niego. Co proszę? Po tym jak... Nie znacie Detlafa tak dobrze jak ja. Jeżeli go nie posłucham, on naprawdę jest gotów zniszczyć miasto. I ma moc, by to zrobić. No, teraz cię sumienie ruszyło, suko, głupiaty. Teraz ruszyło cię sumienie? Lepiej późno niż wcale, prawda? Nie! Cóż, rzeczywiście, wygląda to na najlepsze wyjście. Wasza miłość, musimy działać ostrożnie. Gwardziści widzieli wampiry. Potwory wciąż mogą gdzieś tu być. Wampiry czy nie, gdzieś tu jest moja siostra. Szukajcie jej. Wasza miłość, to... Siana. A jednak to ty, siostrzyczko. W coś ty się wplątała. Teraz się mną przejmujesz? Naprawdę? Really? Ja rozumiem, że czujesz do mnie żal, ale obiecuję ci, że wyjaśnimy sobie wszystkie sprawy z przeszłości. Jeszcze o tym porozmawiamy. Kapitanie, odprowadź Sianę do pałacu. Zajmę się nią, jak tylko wrócimy. Rozkaz, wasza miłość. A tobie, Wiedźminie, należą się podziękowania. Nie mogę uwierzyć, że moja siostra była tak blisko. Roderick z Duntyn odpowie za zdradę i współpracę z szantażystami. W sumie mogłem go zabić. Roderick został zmanipulowany. Tak samo jak wampir. No właśnie, udało ci się ustalić, kto porwał jego ukochaną? Odkryliśmy, że to Syjana szantażowała wampira. I to ona zleciła mu zabicie tych ludzi. Co? Co to za brednie? Ona jest jego zaginioną ukochaną. Upozorowała swoje własne porwanie, żeby zmusić go do posłuszeństwa. On był tylko narzędziem. To Siana stoi za całą intrygą. Jak zawsze, baba. Pomyliliście się. To nie może być prawda. Ale jest. Wasza miłość, Ale jest. znam tego wampira. Jak to znasz? Kim on jest? To Detlaf. Ten sam Detlaf, który jeszcze niedawno siedział ze mną przy jednym stole i opowiadał o Nazairze? No. Jest coś jeszcze, o czym zapomnieliście mi powiedzieć? Może pod Gorgoną mieszka smok? Albo ktoś jeszcze tutaj jest wampirem? Gdzie on jest teraz? Czeka na Sianę. Jeżeli w wyznaczonym czasie nie przyjdzie się z nim spotkać, zniszczy Beauclair. Śmiał nam grozić? Wasza miłość, mamy 3 dni, żeby przyprowadzić mu Syjanę. Ani słowa. Macie 3 dni, ale na to, żeby przynieść mi jego głowę. Koniec z tajemnicami i z pomaganiem wampirom. Chcę tego,
za co zapłaciłam. Głowy bestii. No takie życie, panie, no kurde. No, co zrobisz, no. Buta nie zjesz, kurde. Trudno. Lala. 47. Myślisz, że księżna już ochłonęła? Wątpię. Ona łatwo nie zapomina. Zwłaszcza ludźmi. Tak. No ale ja przyznam, że Detlaf zachował się wysoce niestosownie. Denerwujesz się? Czym? Niech no pomyślę. Wracasz z łowów z pustymi rękoma, bez trofeum, bez dalszego tropu. Zdarza się. Cóż, zdarza się. Zwłaszcza jeśli potwór, którego śledzę, umie zamienić się w mgłę. A jak zwykle reagują zleceniodawcy, kiedy zawodzisz ich oczekiwania? Zależy od stanu. Chłopi wyklinają, mieszczanie żądają zwrotu zaliczki, z kolei szlachta szczuje psami. A władcy? Zwykle grożą szafotem. Jaśnie oświecona. Oczekuję waszmościów. Wasza miłość, lud domaga się kary. Siana dopuściła się tak straszliwych zbrodni, że nie chciałbym... Jeszcze słowo, Palmerin, a to ja dopuszczę się straszliwej zbrodni. Elo zwierzak. Na tobie. No i pogadane, no. Powtarzam po raz ostatni. Siana odpowiada za śmierć wielu osób, owszem. Ale jest też moją siostrą. Ze względu na więzy krwi i dawne czasy nie pozwolę, żeby ją zlinczowano. Obawiam się, jaśnie oświecona, że gmin może powstać. Ruszą na więzienie z pochodniami. A niech sobie ruszają. Nie znajdą jej tam. Siana jest w bezpiecznym miejscu. I będzie tam oczekiwać na proces, póki nie pozbędziemy się tego przeklętego wampira. Po waszych minach wnoszę, że ten moment jeszcze nie nadszedł. Zrobiliśmy co mogliśmy, ale Moja cierpliwość się wyczerpała, Geralt. Gdzie on jest? Gdzie Detlaf? Nie, znaczy, powinna być taka odpowiedź. Wiem, ale nie powiem. nie wiem. Siema, siema. Trop się urwał. Tylko tyle masz do powiedzenia? Szanuję czas waszej miłości, więc mówię jak jest. Jak kolonko. Czasem jeżdżę na polowania. Wiecie, jak to przebiega? Wielki łowczy spuszcza psy ze smyczy i one raz, dwa podejmują trop i prowadzą nagonkę na zwierzynę. Ty, Wiedźminie, miałeś tydzień. Pomoc moich rycerzy. I przez ten tydzień nie osiągnąłeś absolutnie nic. Co? Zaczynam myśleć, że mój wyżeł lepiej by sobie z tym poradził. O. Ho. Ty zdziro. To może zamiast Wiedźmina wasza miłość powinna była wynająć wyżła. Riposta. A. A? Stąpasz po cienkim lodzie, Wiedźminie. Bardzo cienkim. Więc uważnie dobieraj słowa. No dobrze. A teraz do rzeczy. Czy ustaliliście cokolwiek? Wygląda na to, wasza miłość, że Syjana wykorzystywała nieświadomego niczego Detlafa do mordowania rycerzy, którzy wywieźli ją na wygnanie. Mamy podstawy, by sądzić. Co zaś? Wasza miłość! Wampiry! Co? No mówże. Wampiry zaatakowały miasto! Kapitan de la Tour broni placu koło przystani. Ale ogromne straty w ludziach. Zaraza.
Ło curwa. Skoro ten cały Detlaf chce wojnę, to będzie ją miał. Geralt, do roboty. Tym razem nie chcę słyszeć żadnych wymówek. A ty, Palmerin, O kurwa. Wyprowadźcie ją stąd. No to pięknie. Wesoło będzie nieprzeciętnie. Ja pier... Fajnie, że... Jej, ale... Nie widać. Ej, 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 ej! Zara. Ja mam na takie, panie, broń. Nie trucizna. Srebrne odłamki. Kurde, nie tu to dałem. Gdzie miałem dać? Dobra. Kurde! Geralt, nie tam! O jeruna. Czekajcie, w Irden. Fajnie jebło. A! Nie ma dobrze. Aj. Nie ma za dobrze. Kurde, znudzisz się kiedyś. Chyba skurwysynico w tym przypadku. Ej, może z Igni. Jebnie! No czemu, Geralt, nie bijesz jej? Powinienem zażyć czarną. Łojerona. To było Syjana mocne. nie stawiła się na spotkanie. I proszę, Detlaf nie żartował. Nie. I my też musimy porozmawiać na poważnie. Tym razem sprawy zaszły za daleko. Regis, wspomniałeś, że istnieje jakiś sposób na wywabienie Detlafa, ale nie chciałeś go do tej pory stosować, bo jest ponoć zbyt niebezpieczny. Tak się wyraziłem? Wybacz, w takim razie wprowadziłem cię w błąd. Słowo niebezpieczny jest bowiem w tym przypadku skandalicznym niedoszacowaniem. Proszę, skończ już ten wewnętrzny monolog i po prostu powiedz mi, jak zmusić Detlafa do spotkania, dobrze? Chwila. Widzisz, Geralt, chciałbym, żebyś wpierw rozważył alternatywę. Możesz przecież spełnić żądanie Detlafa i uwolnić Syjanę. Kurde, ona miała się spotkać z nim, oszukała Myślisz, że zaś. Detlaf wciąż wierzy w niewinność Syjany? Myślę, że musi coś podejrzewać. Próbuję zrozumieć, co się stało. I naprawdę jest gotów z tego powodu wydać wojnę całemu księstwu? Cóż, umiar nie jest jego mocną stroną. Spróbuj mnie przekonać do tego pomysłu. Czemu powinienem uwolnić Syjanę?
Ja wiem, że ciężko w to teraz uwierzyć. Detlaf naprawdę nie jest zły, tylko A, nie, impulsywny. to spoko. Wystarczy, żeby się z nią spotkał, żeby To porozmawiali, okej. a odstąpi od miasta. Ja się może z tobą zgodzę. Ale Anna Henrietta już pewnie nie. Zauważ, że nie proponuję, żebyśmy prosili ją o pozwolenie. O. Takie numery. Wiele obiekcji wobec tego planu. Między innymi taką, że nawet nie wiemy, gdzie Siana jest przetrzymywana. Słyszałeś, księżna mówiła, że w więzieniu jej nie ma. Wymówki, przyjacielu. Jestem pewien, że jeśli tylko zechcesz, znajdziesz ją bez problemu. W sumie można by porozmawiać z Damienem. Księżna trzyma go blisko siebie, może coś wie. A? Widzisz? Wiedziałem, że coś wymyślisz. Bo ja taki jestem, kurde, sprytny wiedźmin Geralt Holmes. A co jeśli spotkanie pójdzie nie po twojej myśli? Jeśli dojdzie do walki? Możesz zagwarantować, że Sianie nic się nie stanie? Wydaje mi się wysoce nieprawdopodobne. Nie proszę cię o wywód z probablistyki. O prostą Probablistyka. odpowiedź, tak czy nie. Ręczę, że nie spadnie jej włos z głowy. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać twoje wątpliwości. Powoli, jeszcze nie skończyliśmy rozmawiać. To jak można wywabić Detlafa? Krwią dziewicy? Widzisz, gdzieś w okolicy żyje jeden z ukrytych. Pradawny, potężny wampir, o mocy wielokrotnie przewyższającej wampira wyższego. No i? Tu są, to terytorium ukrytego. Każdy z nas jest mu winien posłuszeństwo tak długo, jak tu przebywa. Wystarczy więc jedno jego słowo, a Detlaf powinien stawić się we wskazanym miejscu. To jak miałbym przekonać tego ukrytego, żeby wezwał Detlafa? Najpierw dobrze byłoby go znaleźć. Ukryty nie zadaje się z przyjezdnymi, o ile nie musi. Ale miejscowi, na przykład taka Oriana. Domyśliłem się. Dobrze, powiedzmy, żeby mnie do niego skierowała. Co dalej? Nie wiem. Trzeba będzie improwizować. Jak mu głowę. Jak zawsze, improwizacja. Krótko mówiąc, mam do wyboru ulec szantażyście albo z nim walczyć. Znasz moje zdanie. Jeśli uwolnimy Syjanę i doprowadzimy do jej spotkania z Detlafem, jest jakaś szansa, że wszyscy wyjdą z tego żywi. Regis, wybacz, że stawiam cię w takiej sytuacji, ale muszę wiedzieć. Jeśli jednak postanowię walczyć z Detlafem, po czyjej staniesz stronie? Jeśli uznasz, Po stronie że te sprawy naszych, trzeba jak rozwiązać zawsze. mieczem, nie stanę ci na drodze. Doceniam. Taką mam nadzieję. A teraz powiedz proszę, co zamierzasz? Ja jeszcze nie wiem, seryjnie. Nie wiem. Nie? Muszę się jeszcze zastanowić. Rozumiem. To nie jest łatwy wybór. Pozwól, że zostawię cię samego i zejdę do miasta. Nie mogę przerwać tej rzezi, ale spróbuję chociaż ograniczyć liczbę ofiar. Kiedy podejmiesz już jakąś decyzję, dowiesz się czegoś, szepnij słówko ptakom. Znajdę cię. No okej. Ja sobie jeszcze pozbieram precjoza. Szkoda, żeby się marynowało. Odszukaj Damiena i spytaj go, gdzie uwięziono Syjanę, lub zapytaj Orianę, gdzie szukać ukrytego. Ale tam się fajne rzeczy dzieją w mieście, widzę. Jest sympatycznie bardzo. Bardzo wesoło się tam bawią. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wytentegować, wampira wezwać. Nie. Takie jest przysłowie. Ło! Hehe. Bardzo sympatycznie. Fleder z jedynki. No dalej.
kurwa. Ej, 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 ej. Jebany. Geralt, pierogi! Jedz pierogi! Kurwa, zablokowałem się! O chuj. Dobra, ja tu sobie zakończę odcinek na YouTube'a. Moi drodzy, jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Może następny odcinek czy dwa to już będziemy kończyć. Także tyle czym czasem ja zakończam. Elo.